Displaced, displaced. Ca na joc gua̱a̱th cieŋädiɛn. Mi ca na joc gua̱a̱th cieŋädiɛn cɔalɛ displaced, displaced. Ca na joc gua̱a̱th cieŋädiɛn. Kiɛ mi dɔ̱ŋ ci duɔ̱ɔ̱r ci la̱th gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn ba cɔl i̱ displaced. Cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ displaced. Ci la̱th gua̱a̱th kui̱ci kiɛ ci woc gua̱a̱th min tëë thi̱n wän ba cɔl i̱ displaced. Burned, burned. Ca kä waŋ kä mac. Mi ca waŋ kä mac cɔal i̱ burned. Burned, mi ca waŋ kä mac. Burn ɛ cɛ waŋ. Burned kɔnɛ mi ɛ past participle ba cɔl i̱ ca kä waŋ kä mac. Homes, duel. Home, duel. Mi ɛ home kɛl kar ba cɔl i̱ duel. Homes, duel. Killed, näk. Kill, näk. Killed, killed, ca näk. Killed, ca näk. Mi ca näk cɔal i̱ killed, ca näk. Fighting, fighting, ko̱o̱r. Ko̱o̱r, mi ti na ko̱o̱r cɔal i̱ fighting. Kiɛ ni ti nyieeny tɔ̱ kä ŋot ɛ wä kɛn kɛ mi ti kɛ ko̱o̱r ba cɔal i̱ fighting. Fighting, ko̱o̱r. Fighting, ko̱o̱r. Fighting, ko̱o̱r. Fight, ko̱r. Fight, ko̱r. Fight, ko̱r. Displaced, ca na joc gua̱a̱th cieŋädiɛn. Mi a duɔ̱ɔ̱r joc gua̱a̱th cieŋädɛ ba cɔl displaced. Burned, ca kä waŋ kä mac. Mi tëë mi ca waŋ kä mac cɔal i̱ burned. Homes, duel. Homes, duel. Kill, näk. Kill, näk. Killed, ca näk. Killed, ca näk. Fighting, ko̱o̱r. Fighting, ko̱o̱r. Fight, ko̱r. Fight, ko̱r. Ti kɛn kɛ dɛk. Fighting kɛnɛ fight ti kɛ dɛk. Fighting, ko̱o̱r, mi ti na ko̱o̱r. Fight mɛ ɛ ko̱r ni jɛn. Ko̱r. Jɛn luɔt yɛn ɛn mɔ deri go̱r nɔ deri kä ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Canɛ nyɔk. Displaced, ɛŋu luɔt ɛmɔ? Mi ca na joc gua̱a̱th cieŋädiɛn. Mi ca na joc gua̱a̱th cieŋädiɛn ba cɔl i̱di, cɔal i̱ displaced. Burned, burned, ca kä waŋ kä mac. Mi tëë mi ca waŋ kä mac ba cɔl i̱ burned. Burned, ca kä waŋ kä mac. Homes, homes, duel, duel. Cɔal i̱ duel. Kill, cɔal i̱ näk, näk. Killed, ca näk, ca näk. Fighting, ko̱o̱r. Fighting, ko̱o̱r. Fight, ko̱r. Fight, ko̱r. Go̱r ɣöö ji̱n bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ kɛ, kɛ ɣöö bi kulɛ tekɛ mi ŋäci. Canɛ wëë gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk. Displaced, burned, homes, kill, killed, fighting, fight, orphaned, orphaned. Rɛɛt mi ca ba̱ny piny. Rɛɛt mi ca ba̱ny piny cɔali orphan. Orphan ɛ rɛɛt. Gat mi ca man ca näk kiɛ ca gua̱n ca näk. Kiɛ ca näk ni gua̱n kiɛ man kiɛ ram ci duɔth tëëk mɔ mi kɛl ba cɔl i̱ rɛɛt. Orphaned, rɛɛt mi ca ba̱ny piny cɔal orphaned. Fled, fled ɛmɛ lot ni bar. Bar. Cɛ rɔ bar. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ bar ba cɔl i̱ fled. Bar, cɛ rɔ bar. Bush, bush, rup, rup, rɛy ruɔp, rɛy ruɔp. Bush mi lotdɛ ɛ rup, gua̱a̱th mi tekɛ jɛn cɔali rup, rɛy ruɔp. Captured, captured, kɛp. Ca kɛp. Mi tëë mi ca kɛp, ka̱p kɛn raan, ka̱p kɛn ley ba cɔl ɛn ɣöö captured. Ca kɛp ɛn jɛn. Ca kɛp cɔal i̱ captured. Separated, separated. Da̱a̱k. Da̱a̱k. Ca kɛ da̱a̱k. Mi da̱a̱k kɛ ŋuan cɔal i̱ separated. Unknown, unknown. Kuacɛ. Kuacɛ. Mi ca ŋäc. Mi ca ŋäc cɔal i̱ unknown. Unknown lotdɛ ni mi ca ŋäc. Accused, accused, gɔany. Mi ca raan gɔany, ca gɔany. You are accused. Mi ca ji̱ gɔany. Ɛ cäŋ thil dueer mi ci la̱t bä kä ca ji̱ gɔany cɔal i̱ accused. Gɔnyni lotni accused. Banɛ nyɔk. Orphaned. Raid, mi ca ba̱ny piny. Raid mi lotdɛ gat mi ci man li̱w kiɛ gua̱n. Ba cɔl i̱ raid, cɔalɛ orphan. Fled, fled, cɔal i̱ bar. Cɛ rɔ bar. Cɛ rɔɔdɛ bar. Dɔ̱ŋ juɔc kɛn ji̱ gua̱a̱k ko̱o̱r kiɛ ci ko̱r i̱ ben ci rɔ bar cɔal i̱ fled. Bush, bush, rup. Lot ni gua̱a̱th mi tekɛ jɛn, rup. Rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Cɔal i̱ bush, rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Captured, captured, kɛp. Ca kɛp, captured. Mi tëë mi ca kɛp ba cɔl i̱ captured. Separated, the meaning of separated in Thok Naath. Da̱a̱k. Ca kɛ da̱a̱k, mi tëë ti ca da̱a̱k, separated. Ca kɛ da̱a̱k. Mi ɛ gua̱a̱k ko̱o̱r, ci gat riŋ kɛ riŋdɛ, ci man cɛ riŋ kɛ riŋdɛ, ca kɛ da̱a̱k, ci ko̱r kɛ da̱k piny. Cɔal i̱ da̱a̱k. Kiɛ ca kɛ da̱a̱k, separated. Unknown, unknown, kuacɛ. Mi kuackɛ, mi ca ŋäc. Ɛnɔ, kuackɛ mi gua̱thdan bi̱i̱ thi̱n kiɛ ka̱n mi nɛn, cɔal i̱ unknown. Mi ci ŋäc ɛ gɔaa cɔal i̱ unknown. Cɔal i̱ kuacɛ mi ca ŋäc. Accused, accused, gɔany. Ca gɔany. Accused, mi ca gɔany. Kiɛ gɔnyni dee kɔn cɔl inɔnɔ. Ɛnɔ. Canɛ nɛmɛ ɣɔn. Orphaned, the meaning of orphaned in Thok Naath. The meaning of fled in Thok Naath. The meaning of bush in Thok Naath. The meaning of captured in Thok Naath. The meaning of separated in Thok Naath. The meaning of unknown in Thok Naath. The meaning of accused in Thok Naath. Follow for more. Bombardment, ɛ mi bokɛ na kɛ mec ti dit. Ce̱tkɛ mi bokɛ na kɛ rɛy nhial, bombardment. Mi bokɛ na kɛ mec ti dit kiɛ bokɛ na kɛ rɛy nhial. Destruction, destruction. Däk ŋɔaani. Mi da̱k kɛ ŋɔak, da̱k kɛ ni na kiɛ da̱k kɛ ni kuak. Mi ca duel ca kɛ yar cɔalɛ di, cɔalɛ destruction, kiɛ ca na ca kɛ ni kiɛ ca na ca kɛ juc. Jɛn däk ŋɔaani mi ca ŋɔak ca kɛ däk. Ɛn cɔalɛ destruction. Clashes, clashes. Ko̱ri tin tuɔɔk kiɛ ko̱r tin ci tuɔɔk kiɛ ko̱r ti ŋuan cɔal kɛ clashes. Ko̱ri tin ci tuɔɔk kiɛ ko̱ri ti ŋuan. Town. Town ɛ rɛk. Rɛk. Town luɔt ni rɛk ɛn daan ɛn ti kum ti thi̱n kiɛ rɛk mi ti kɛ kuak ti kuak a thi̱n kä kok na thi̱n cɔalɛ town. Rɛk. Violence, violence gua̱a̱th ɛmɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk kiɛ riɛk ɛ lɛ rɔɔdɛ cɔalɛ violence. Mi tëë mi jiäk mi ca lat cɔalɛ violence. Mi tëë ko̱r mi ci tuɔɔk bä cɔalɛ violence. Riɛk ɛn ci tuɔɔk jɛn cɔalɛ violence. Safety. Safety, cɛ rɛ kɛ gua̱a̱th tëkä. Gua̱a̱th tëkä, safety. Gua̱a̱th tëkä mi luɔtkɛ. Mi dɔ̱ŋ ci ko̱r cɛ tuɔɔk ci rɔɔdɛ bar gua̱a̱rɛ diɛn mi ca ji̱ bi lɛ cop thi̱n riɛk kɛ daan ci tuɔɔk ba lar ni wä ti kɛ safety. Safety, gua̱a̱th tëkä dee kɔ lar ni wä gua̱a̱th tëkä. Walk. Walk, walk ɛmɛ luɔt ni cä jal. Kä thok English la lar kɛ ni wä cɛ rɛ kɛ mi ɛ past participle kɛ wä tëë kɛ ed, walk. Cä jal. Mi ci wee wa jal. Okay, canɛ lar nɔ cɛ jal kiɛ cɛ wä jal. Jɛn ɛ kɛl bä ɛ walked. Jäl kä ruadɛ ɛ walk. So walk, cɛ jal. Deri lar nɔnɔ. Ɛni go̱r nɔ bi more update, bi kä liŋ, bä nyɔk mi kamɛ yɛn mi nyɔk gua̱a̱th mɛnɛ. Bombardment lot ni ŋu? Ɛ mi bä kä na kɛ mɛ ci dit. Bombardment ɛ mi bä kä na kɛ mɛ ci dit. Destruction ɛŋu lot ɛmɔ? Mi da̱kä ŋuani, da̱kä duel kiɛ juɔc kä na, destruction ɛn ɛmɔ. Kiɛ mi lat kɛ ruac mi cot a lot la ruac ko̱o̱r. Bɛ bi riɛk bi nööŋ, riɛk mɔ cual destruction, cual däk ŋuani. Clashes, clashes lot ni ŋu? Ko̱o̱ri tin tuɔɔk kiɛ ko̱o̱ri tin ci tuɔɔk. Cualɛ clashes, kulɛ la ko̱o̱ri ti ŋuan. Mi ɛ clash ɛ cäk, dee lun ɣöö ko̱r ɛn ci tuɔɔk. Ti ti kɛ ko̱o̱ri ti ci tuɔɔk kiɛ ko̱o̱ri tin tuɔɔk. Cualɛ clashes. Town, town ɛ rɛk. Town ɛ rɛk. Rɛk ci rɛk kɛ dee kɔ lar ni ɣöö ce̱tkɛ rɛk dan kɔak kɛ ŋuani thi̱n. Mi tekɛ market, ɛnɔ, te everything. Cualɛ di, cualɛ town kɛ thok English. Kɛ thok naath ba cɔl rɛk. Rɛk. Town lotdɛ ni rɛk. Violence. Violence ɛ riɛk kɛn ca lat. Riɛk kɛn ci tuɔɔk. Ɛnɔ, mi tëëkɛ ko̱r mi lɛ rɔɔdɛ ɛ violence. Mi tëë mi jiäk mi ci lɛl ba cɔl i̱ ɛ violence. Ɛ mi jiäk. Riɛk kɛn ci tuɔɔk kiɛ mɛn jiäk dan ca lat cual di, cual i̱ violence. Safety. Safety ci rɛ gua̱a̱th tëëkɛ kiɛ gua̱a̱th kɛnä. Gua̱a̱th kɛnä kiɛ gua̱a̱th tëëkɛ min ti naathin. Ba cɔl i̱ di, ba cɔl i̱ safety. Safety ɛ gua̱a̱th tëëkɛ kiɛ gua̱a̱th kɛnä. Bi kɛp inɔnɔ. Walk. Walk ɛmɛ jal. Cä jal, cualɛ walk. Cä jal, cualɛ walk. Bä kɔn moc kɛ cɛɛt gua̱a̱th mɛ dee yɛn diaal a ŋa̱c. Dɔ̱ŋ dee raan dee a luɔt a ŋa̱c. Bombardment cualɛ di. Destruction cualɛ di. Clashes cualɛ di. Town cualɛ di. Violence cualɛ di. Safety cualɛ di. Walk cualɛ di.